Kadeem, Kadeem, get it. Täitsa putsi, no ei tule kedagi või? Ole kutt mõel. Nope. Droonivad. Mida? Ralli, meid droonid, tere. Matut, joo. Toas on ju. Surnud. Jumala liit. Türa teine on üks suures toas seal. Ühes suures toas või? Kuus eluid, mis on. Minu ees, klaas. Kus ta on? Jumala kartul. Vaadaks siis, olete imestane. Vaata, mis see taga toimub või?